Kobo mugaka gusireli kuno mongino okorwa senka nabo ali ogwanja kwa lakini goikotu aroboko omongino nasirete 2007 agantigera abana 7 bali bimwerere bamuraba tataba abamurabane abaiseke batatu asenka ichigonchokana nakibakuragira nakikogenda liko nakingotenya chingo lakini ngatigana omongino ne nyasaye odendire goika engakie ye muna toteneineiga abana abo bakinire omuromo kale gireti kianda oyo natigere tumbwatete kwa bakoiga omoise ko oyorenge ko mubwatia munande iga obwango bakaruara ale chenero puoti 10 nchigo sega omumura nale ndendete ko oromurwaire enkogenda puoti 10 na morora nacha kororo omumuranga igo obogima bwo mugaka tangoli omongina naborora yo mugaka tubo eyora chande lakini omone nyasaye nerogere tente neine munande iga olo nyagidali enkonye wake sabuna umute nalenge koni njikumuruseriyo naoniri ogokonisa nabeki omokonisi mugo lakini nyasaye gakimusaberani egere omoise koli nerarunyagitali asante mwesimigo engo ikase getebirengera libiachana umwana oyo nonyendiri arenge nka kanga nindocho gororo muno nonyendiri nginarengo kanga obokongu bubwensi mbwabaiga boika egento omotakanu bokobera obokongu mono indi oroche kango chakolikia mache inchiroche ntenye chingo ngai chingeni ndugera abantaba mbabange mesa baragira kware batigete umwana ebisini niya nonyene kerecheke keko nduania kikiarwanete korwa mamu mwabasirete bosaigo taruarete anyakoli tena rio alinera ko alenchara ya leli wono kali ndagire ikwairo mancho murigeria Ogusi Voice yakoretera mugano kurwa sekenyero kia Kimenyinga sublocation even no location ime even no ward nyali bali chache constituency ime county ya Kisii aigande koretera mugano bumugako yomo oyimo abiri mokorase mitandao okweresa iguru yobugima bwaye after mukungoe kosira oyoro mutakanwa ege gusi ngoda bagerenga baboraga abatakanwa mariko ibukunero yaba generals kubaruka baboraga riete ligandi bwate utata sana sabanto iskoiga batirende kero ngonya kodema kubolia omutakanwa no mukungu omoke otigiru no musajoe after musacha akure otigara bune ntakana omutakanwa mukungu omoke otaranyora bana babe banene bona gya abantu bataka kumoseli kurubuwa yani oba bune ntakana gete omutakanwa nabo igo mukungu mwako yasirire bona ukiniri abantu abanene akuru kumuboraka yani umusaje obolireka umuboraka lakini mugakerenga kyakorokwa mugake karo mungina asirire atigaire bieka nande tachikonyoma nande akuru kumutakano asinginje bono otigaire bune ntakana bieka after mungino yakorereki asirire lakini ise kunyoma nande bona abana nabakuru kwa chintakana batigara boka anyway egineke gusi no tolega igase kinyoreki kyabogeka ime even award yego toka myanyari bali chache constituency mwaka mbiole buyande asa marieta engoro kwa apeli miranyi nyalibo ekenyoro ngai mbogeka ekenyoro gyeito esa location Kimenyinga
na location Iveno ward. Iveno ward. Asomwe musie Steve alika kugamba. Na inche nakwariganirinka yanega muna inche omugaka oyo natigetu omotakanwa apeli nyarigo miranyi. Omorugi one asirete 2007. Agantigera abana Shintakana batana babiri, abamura bane na baiseke batatu. Rumongino nasirete abana mbale ba ruarete babere oyo mukuru ku Pius na Aleri. Pius yakabwena Aleri ere kurwa 2007 mpaka lero na baro murwaire murendete kende ngeya gukora ninche bweka nkorora na kirigento na musibia narora na kiasoka nande narora na kiaragire. One nke yane na eteiro bugimobo kongo amarwaira gocha na sinywe ngokora. Lakini Nyasaye utene ndamo na inche goika lero umuise kone nare ukurukwa Morini Osebe akaruara arenge kubasuka gutama akongita nkamusibaga ingakientambe motingete engoli bolinka. Lakini ekere ya sidia nkamuira Iveno dispensary bakandikira kairwa Busongo General. Agachia kabekwa kwati 10 no mwana nabwato omokeo kemwerere obeli rabwe kwati efiria ya chire yo mwana ya chira tambi nere mutangete ekuote bakabono asinyire na ngingokora na chire kweligina na kingokora morusio mwano tindanyora namunamba kale unakuwa kwanire gontete twirane ngora eri tumanye mugano go burungi. Mwaka reri mungino wekera sira mwaka 2007 abana bagonki wengana abana ababalenga banene babere yo malenga kirasi 2 enyaruka ne nyaruke yalenga kubwatio oyonde alenge kirasi 4. Igo balenga abana kwanya batarangainia. Mbabwatu muchande ngakiyo Aleri nabwatu muchando alenge gutamakuruka ngotaka kumuirania kwanyora akongita bono ngatema kumulinda baka igachiga ikenga kibona ile tagakira agategerera igabono muno mobisa atari gukora kindi Aleri ino oyo kalengore sabana bao yaro mumuro kabere igo muchando ena bocha gete karu mwana umuchando yo chakete muna ngina kwete iga nera karwara ngina tara kwa mbuyale after ngina asira Aleri nera karwara no mwana oyo munyaruka oyo munyaruka akagenderere sukuru ekera kura form 4 nanyorete omwana oyo bogi manyorete kurwe sukuru yani amarita abana bagobogori njenga gite nambuyare kumbe liria akorira amatemu form 4 eyabwato mosigo
Akaraba nkaigariri aganyete na matemu aguchigosoka nkanyora no onyorire omwana akaba no omwana oyo igo ngachanga nyora orure nkamu na abana bakong'aineka ochire bwoya nchenga tiga igo rende na kinde omutakanwa nere karorire na bwoya abwa agenda nangusweri obogima nkateba natiga Nyasaye amurende amenye buya bono teigeti December omwaka oyo oerete imanya konyora esimi Morini orwarire ng'ai esimi yarukorwa nankorukia mokama na no bwoya tinanya gochia ororo timanyeti no omogaka omoiseke twamenya nere orwarire bono intwe twasinyiru nkomoretera tore riria ntarachikoiraneria na ngendo nchikomanya rende naki arwara naende naki akorwa nkanyora omogaka oywo orengo na omogaka oye omobekire epigapiga igoro esimi ogwakana omwana oyo naikirie iga ekegwanda igoro inche nasinyiru komorenda rende oramorora naki arwarire korwa abwo no mobwatete inche nkagendera bioka nyagitari agasoa abwo equoti bono ase akare bosongo bwamomerete omogaka oyo bamobegete epigipigi igoro bono ase eng'encho naende nasetogete oborwaire oria arwarete inche nainche ngasoa epigipigi igoro bono tinchieti komanyana abang'ai bairanete bakagenda gochia bakagwareo banto abwo timbarochi nonya nyagitari buna abero onde taorogeti ororo na inche omogaka one rende omogaka oyo bono omosigo nabo ntigarerete yani omonto onyomete omwana ogo omenyire nere omenyire nere omoire omwana babere nere ngaki eyonsi orwarire orore ng'a takonyara mosigo ya oborwaire bwa omwana ogo yani orore ng'a takonyara mosigo omokae oamoire kocha gotigera ise oikire naende tari yamoretaka motigire ekewanda gwaikire kwanyorire taiyo kwamoikire nyagitari tanya kororokana mpaka bono nonya erituko erimo noyo gaki na omwanchi ono orenge naende namanyete nimbwate omorwaire nkandendete oyo bono na omwana oramoroki matuko aringa omosubati ogo aberire nyagitari korire omotienyi na echigwiki chigochikoa isato bono abwate omwana ong'ani ng'aki omwana ekemwerere are enasari epiri yaye emotangete na goika yakanwa amanye komorusio omwana are buya lakini yatangire epiri yaye tinkonyara omogaka oyo takonyara gwakana epiri ya omoiseke oyo ogo plus omwana oye eyo omwana ere kando na eyo omoiseke omwana neye narwarete tarwarete bono ng'ina ase eng'encho atarenge komorora yani atarenge konyara komobwata enasari ase are goika epiri yaye nere muna akorendwa omogaka oyo tanya gocha korora na omwana oye nonya na omwana oye nkumeti risi banyomire noe na aba ise biara na ng'ina biara onye bakaroo chikamati chiayo nchikarororo bamoroba omogaka mbanya gocha ise biara agacha nyagitari kabere ekero achete nka akamanya banto na omogaka oyo onye gwasinyiru korusia Morini nyagitari kondisa karema kakao igo chikomoruseria nyagitari ngamotebia omogaka genda otegerere ting'igwete bono muna gwantebia naki epiri ya nyagitari egosoma ekero nasomeretwe ya Morini eyariteti 86,600 86,600 nayo omwana oyo omoke eyo omwana yabeire 13 point something Morini obwenire bono iga buya Morini obwenire buya omwana ere onyendirie epiri yakanire kanga narwo
bono eyaro kuwetera omwana nkari ngogo chikwamora nyagitariga nyagitari nkogenda ororo wiki kabere gekogera nkorunka muna nkorunyantura goibeno etransport eyego mina kare nanyori chisiringi 200 nari nere mikuru nyanturago nyari bali chache ibeno baka Bosongo nande naje natire remi amatukande ekerenta bwate transport nari nere ku Bosongo 50 naikera Keumbu naso ali ondonga nacha bakanyanturo bana maguru omoibori ndateri gwanchana omotiwe eko era nonya mbono ngunya gusaba Nyasaye naki ekonyarikana ndore na oruroro gochireka gego cyo mutuo gwekara ko korengereri kuri abakabaiga omwana yo kunyomerete haiga sachiete engo ikase gete birengereri biachana umwana oyo nonye ndiri arenge nka kanga nindocho gororo muno abakaba nchikorengereri nyorana eba mwanje tekerari buya lakini bone kera arwarire mbamo manyeti ande mbali na acha nere abuno ekerengereri gego ikera ego gerambanya gocha nyagitari mumuratanya kumanyana umurugione ngai asoete nande ingikegenderere kwanya kwa approach bagambi bande igoro yishyuye umwana na chiete saba kambi nkaganiri irube egere lichikonga sistiose nindikeru nyagitari na kana inkenge egere nchigokore firi eyo lakini rendega na yete saba kambi twantebe tina yenda inka efamily mora kwana mogokora omanya gotoretera rende nakora nchirende inchenga chanka lakini inka ngasinyuko babeka amege kogera mambie bogo chigokia narengera rina tigami nyoke Bosongo ndore na kyo mwana ori abogete eko erobotuko nobonene mbaka rero obugima bwa areri oyo yarerende omwana oyo ikaranstensa ubugima bwa areri oyo ikaransita nere nkorengereri narorana ese ng'encho ndi moyo nere areri narie nakigekogera ari moyo egekogera ni motiga isikoganye tindacha muroserie ndagira gusendore na bwesibiri gusendore na naki agosoa nyumba nabago ikaransa siko kali isika anyembura yegocha nabeko motuera yakura wanya no mugaso naboko mobero atari koimoka na atare no sagenda uchiese kiriri nabono iwete nakanyari bono wetera inche tatu mwabo nakigekogera areri ari moyo egekogera enchara yuka mbetimbo nabeko moite egekogera ndete irio okumuragiri egekogera abana abo bamwabo munang'ina asirete ebatwarete chimba bono kibagocha mbali gotene nobo ebalimire tamairi no bamenyete bagoteba nanka nka intu tata tiganya kobo intu ndorigochio bono inchebetereri na incho omoibori na areri ng'ina onyendiri arenge moyo kanga nere omorendete bono ng'ina ataiyo ninche nkomorenda mpaka engakinda aruo Nyasaye erebwika amanyena nakiakomorenda lakini abwate obogima obokong'u na ebirengereri biane nabo bire na isako baigana na kure na areri okure ekoera na takwasa oborwaire enchara nabeko moite ekoera onda ataiyo komobekera okorosikire egento omobekere iga muna ikaranse tariga aragere
aigote onye gokomwa amache anywa isanike na bale Koromambi bakabona ganki mwalire bono mambi namusambire getumoria nandi bono muna gwacha inarengerereti ritoke narenge gusabura igombe keriko ari ranchi ese ng'encho ya marwaire bona antina nirienga kientambi baka bono no ninche ngoika segete narorana netigwa giteyo isinyuna na kingo kora bono kinanyoriro nye neritoke na moire elina liria bendagera yaye onye nkonyora nyasao onkonya nkonyora obosi narugo gokima uragira marago bono mugasa kuri ritoke marago banja ndore na nyasaye nanjo bosi botoke ndugegera arage kuna bekunyarikana murarenchara muna marago wana botwara tenchera ntwo bwate bosi egetuma nasambe takaria karara nakia mekiswa bono natigamo yekere ritoke areri kwate bekero ngina asirete mbia arengi bono ekera cha kurwara nkwa mwire nyagitari ekera aswete kurwara na mwirete nyagitari beno bandi bakandikira nkamuira bakabosongo bosonga kabero ekwoti siwiki isatu bakandikira mariogo obeire buya yendaka anyakonyo ekera ikanka nkokwana arenge nona omwarenge kugamba nere buya igo kwarorana kenamanyete one keraberanka twabera nere umutinyo mugima akamanya kurwa agakira muno umurocha ariga umurangeri agoseka busaigo nande wecho wakonya kuigonyorurukia matachindende bono konyorana na bali igubugima bwaye kurueli bakagwareo no change ekero kura ibolia yabika nkyo ku imagine kigendreta ase family yao morembe toyo asenkeye okomenya kwano ndigereri ndorana onyendiri nenya onyendiri kwenyara ikerengereri gikirita asende igabono ye nyora ase onyendiri mbwato ose akabesa nyore ase ngaga ngora akalima gakeiga ngagache nyumbira anye na para nturiye birengereri bya kurunka imenye ose birengereri bya nembichi goturia kabisa ubugima bwanegere bogenderere amo nuyo ndenere eko eranga nasinyirukobo ngora rengereri orenga abantu ba kurwania ubugima bwigamenyereta tari obwa kawaida ubugima bona bonkurigereria yani nkorengereri ndora rende bono nonye nekerecheke gekondwania gikiarwanite gukorwa mamu mwabasirete bosaigo tarwarite nere ya tubukire tuga no rwariro ukominyokigwa libosongo okobekure bosigisi ali mwanyangito nchende nka mambingo chikomororande manya konyora ngotebiwe no morugia asirete kare bono nkabege suntaime ngatantani igo bono ngosinyuna inka inje munankurere isa gusuka kurunka boli menye ale nankansa esengaga inde buyaiga abondo chinyasara nkonye nyagosoka ubwo mate bwabo n'abamura bamino asenkenga kibule ekera abaibuli barenge moyo etwarenge twanchaine twarenge kuriere emese lakini bonekera abaibuli basirete ubugamate bwaseberekanite kiro omonto bono na yagwetachira na bono muna mukwanyoranka iga ende inchebuyeka noyo kali mwaya
uburwaire na bocha sore naje bwikomonye no gokora naje bwikukwiri eko era muno bono maulini okurire umutinyi n'ikigwikisa tunyagitari na baba minto bamanyite na maulini narwarete ande nyagitari yari lakini mundu tayo nyagoiko nabo bago bolingana inaki kwagenda mbatebi mbuyari Nyasaye nacha mukono nigo bono bwamatebu gaseberera kanite asobuye ubugima bw'umutakanwa bono igana akorochiko kwana se clip kelia una boroboko so fang kiwe experience iri bw'umutakanwa nando ubugima bw'umusacha utabwate mukae akibole naro chiko restenga onyendiria ari kunyarikana kango muhaka kumapea moti komonga ubugima bw'umutakanwa boroboko kubuwa obuwo muboraka egekogera umuborakere gatigirwe n'abantu okonyorana nabagocha bwebu bugima bw'umugakoya kwanyora ogendereirie ubugima n'abana bakonenea okwanyora bwebire pi ubugima obu bwagendera ekabwaita lakini umutakanwa bugima mpoli ochenjia ebogo konga ekero omunyi narure ebogo konga egekogera abana mbatagetubaire esukuru abana mbatagetubarageri abana mbatagete bakurwara bagende nyagitari kibarenga iga munande iga kero omwana munagocha eyakondangeri tata namasauri yae bono onde narugo chonte bitata nkorere iga anya timbu ati engotegere bono manya kwibori nonye ngina nonye ndiringi narengo kanga bokongu bobwensi mbwabaiga boika egento omutakanu bokobera bokongu mono indi oroche kango chakoligia mache inchiroche ntenye chingo ngai chingeni ndugera abantaba mbabange mesa baragira kware batigete umwana ebisini niya akagasini niya atigete bwatete koboko iga yani abantu bakalera yani amaliga yere tigunkaga kinyasaye Nyasaye mbuya mono ondendire bakongikirie ngakie egere nateneira abana aba nonya amarwaire akonduani bono egerete bari moyo na inchende moyo nandi Nyasaye nabarendete bonsi onde taiyo oruro bonsi munangi nabatigete nandi nagenderete kubarenda igo bugima bw'umusacha eborobo kongu otanyare egekogera naiterete amatemu na ngatebigwa mugakoyo nyuo matuko nyara kurenda bana inchengatene nase Nyasaye inche buyeke kerengere ligia chitengatebana abana banatigerwa batana babiri ndanyuo mumukungu egere babe umukungu abakorere bube batame kurwa sende bachikonyora amang'ana tingo chikorikirwa maragereria gekoera onye mama mwaborengo taringi kubarenda goika engakieye muna na inchente neineiga egento gianko egento gegokonya umusacha yani umutakanwa namba gwani ogende kanisa namba tuotebe na umukungu one Nyasaye ni kanisa na usabe Nyasaye akobo moyo na akoboremereria na agoteneni esenkeyo amone chintakana chiri gwatigeretwe na riora amenye nkeyo muno mutakana
nkio okora elionyore egasabuni elionyore kandagira kaiga at least wasoka at least kwa at least yale linera nyore ngindagira ngocheri nyumba nkio goishugulisha na kio elikoleta nyumba abana baragire omonene nang'ete ekerengererio kigacha asende ngasimeke ebisukari ekero nagenderete gochandeka nkoboru nonye na esiringi isano ntari gotwara eki ndabagorere nonye na totebe nonye na kebiriti ekerengereri gigacha ase omotuna ake ebitera bitana mobeke egesukari ngabeka ebisukari amaene ebisukari ebi nabo nabirendete bigacha bikama bono narenge koboka ekero biamire ngachanga manyana keumbu echiro nero igwaikiro saa 12 nabo okonia egento obwate koruka bono inche narenge korora ebisukari biabeire gose 3 gose 4 nabiboerania amo nabeka ireko gaiga nasoera nyanturogo nagenda nyaturubu nagenda riondonga saa 12 ende keumbu saa 1 nanyora naonire ebisukari ebi nandi naira nanka bono nacha nakorere ebudget yanka gaiga nakura nande nke Nyasaye akambeka akang'a chinguru nasoa mogondo narema nonye no ebitume ebi bikwanja koba nose emesi nasimeka igo ngingirete nyora omonto ongoriri bono ebinto nabio biangendereirie obogima gocha baka bono bwareo mono orochente neineiga ingakinere nakangaikire mpaka nande ndera nteba na bono ninkwandu bono ninkindoche ng'isaina ase eng'eye nande ase getekerengeri gechana gaki goika oremereri omanye komenya gochia kanisa kanisa ngochia nde Catholic nero yakoremiri nero nande na imbatisire nyamechio na bata Kristobo oira nakorochia ase mitandao ase page ya moyo muswati oyo mokoro kumokoboti nande ase ncharo musani ona kante ingota kwando tarimo omo mugakoyo nabantu abange bakorigerera isiko baiga nabo bari ready okonya bagusi bamwabo ekera babwate michando bono ntete kora tara na aya singe yao otoroki obugimo bwabo nkaga iga ngakibore at least kurugago nabo tokore picture yago enyene ngakiomete muntu uraga niko okonya osiko gosira asenchiremo osenda osire sincho noganityo osiro teko babia haina maronge gwatebire eko era kanyumba kane nagwa goroje muno galigerere ti nongo nyagosoka abatogotenna anabotogotenna waka abokongora kanyumba kane nabo kariga bono nagoteino okoremereria oku nakundemerereti paka nosabu wake hesabu bono koru 2007 baka gwareo onye tari Nyasaye ondendete kanga tinjo nonye nabana bambare kite kungikira gake enyumba mete nari nere inche nero mwana okindereti abana bage nyumba nonkinereti abana abo bali no motogwa kare narenge kwarori amasebisabo biri bigakari bakabika butore amabati yari bono tinda akorera rife nomba biorete kurwa abana saba imagine otigerwe bimwerere nani onye namariga narerire bakabona erete bono muneriyo maulini arenge nyagitari nkarera bono nsinyuna bono chikana chote na moina ngasinyuna mbo nyendiri yanyarikana nande ngo genda narenge nyagitari gaki abantu abose barenge ko bamoyo nyakuigunje nintagenda ase bari icyangi ngwete nambuya bari mancho muligere nabo kuligere nyumba yengo twerimi ngotwere tonyire lakini rende bono nchankore kina bongo nyagusaba Nyasaye nankonyegere ndore na nyionchoi
Mancho murigereria mugako iga by the way onye twarakorire megano lakini onye mugaka naroganitie obokonyi bwago no mugako ase enchera ya mose ende nimaite ng'okorwa abantu nkuru bare bakonya abantu lakini rendo igana baganitie obokonyi abwata abantu babere abarwire mwana oyo muri nyagitari KTRH oberero romotinyo mugimo bwato mwana moke oyo nyomire imagine mugako yakamodamp mugaka ateng'anche bono rende tinko itera no yone akamwira nyagitari no mwana omoke mugako oyo munyomete tanya goja baga bono ise biara na rojire kabere na igo kabere agoja kwa advice mugako yao ni obulimo eliba moros nyagitari you can just imagine manya ngakumia bona ekerembu ata akerago ntebi ng'oni obulimo abantu aba nkubaira abana babago bande ngai bamete mirimo bagora mirimo agokore agochibwere merera tore chimuna chikonde chi abantu nabara najira omuntu esaka nabara alemera omuntu mugondo egera moe kinda koreki bona emunorochi obosobo babegete ebagokora chikondo chimbe chinkong'ura kini buye ng'ata takoragera otebana tiga ngende mbeka akanyomba nka tata gagocha gokwa tinyora nkobera isi konyora ase nkwagama no embara bungo ikabari baratwara obwoba eyokonyora bakominyoka bagori tata mbuyore ndorana na barabwo bagutwara ibirengereri na mugakuri bona arabase gukwa na kiturabe ngeri na inje mbatebi na Nyasaye nandindite nande nate ne inamo na inje na reri mbuyare ni murendete ne twetana ne nyombe yao at least otoro kinyombe yao nere nabo gwetaga ya at least otoro kinyombe yao ngakira mancho murigerente tobero toligereri what is in the ground nyomba na berega ande tara kunyirigereri imagine asa ligora ali bunariga ande cameraman yana begwete ligereri nyombe yonse round none enchero mwako yamete wekanya ngekanyensa wekanya buto kina unge kubwata ikanya ga buga to tuomera ona tikanya kabisa kanya ga cameraman ya nena bonta gite ibonto soenyo ngo swatolwa kanyomba mancho murigereri nde tosoba kenyomba yo mwako toligereri ngakire Jibono tosoya mancho murigereria ntagete tosoya nyomba yo mugaka turaligereri nga nyomba mwaime ngakia korokana ari turanyore walisia bo komenya kwae aso mochio mwaka yatso mwago nyomba torenga akeba eneri nyomba yago eneri nyomba yago kwakinira bana bali bonsi eneri nyomba yana nakiniri abana bali bane bonsi iga bona nyebegete muna nesito gango amakombe amalie iga bwigitanda no kirego chia nekendensa ndai tosoya uchia iga cameraman yana begoso mwaka iga nemburi yarengo ororone yarenge kurara nebintu ebi byonsi bono nawo bire igane ese ikianga indi ono inche ase nare na igete nkarora na obogima ngoje narigereri narora na bogima mboya yani ngerusi moya so ubuyenge batiga bono Nyasaye renera nabatete n'umugako yora asimora amenya nonye gogwetugutanete nagochia aga nebibuyumbe getega ebibuyu nekenegitanda nabo menye tubugima bule igo aso buyenge enye yani naigeta sengerusi moyo na ase Nyasaye ntego ntimokeria ntimoke ebono erumuke mwina eyebone rumweye ebibuyu ebi ngorute bibuyo jana boda bikichingo naigitandike nokia renge tatiga bono giacha gikabai ekenegitanda nekende kibone ekekere naro sire kina kinkwe bunereke ndetoraja kireye erumwe one rum no gwakineretie abantu bako gocha bitande bina bakararire bakabono bia beire amachanje beiga bakabono
Mancho murigereria, I want you to look at the condition ye room we. Neke na gatonga kiri na gatore ira gachai ngari kari ngi mata abu na karo kubone senge njuju burwaire ngachanka tira tenachi kogenderera gotora. Etongeki. Ejine chinko. Ejine chinko mbegeta no ni dikoga litokeri na lieri na yegeira lerima nkomwari. Egere manya gusukeria lituko. Awa no liko kwao. Bono gana ma. Bona kanyumba kana bomenyete. Nje na bomenyete muno muri yene kwerende swente ino yo kabekire. One kosho niene rongo bekaiga. Nande ojitindi korara ichengo ikaransa. Nakimono kurara. Bono na bongo ikaransa. Ose chitoro chikongira na narara keiga bono birengera libyo kambwate mbiri konga na basindare chisa chinyingo konyona ngonya korengere igo tubwati gitanda tubwati mattress mancho muligende torigereria nyombe just look maka skangasini imagine kumako no akurara sayo mwakante timukake Ncho murigeri ntetorigereria mwako ya sakura irineliyo make niliyo gosene mattress ne mattress yabete bijanja bege nera abana bagatumire kurukare ono na yabeire bijuati ekera abana batamete bakagenda ono nabo na inje ngatigara igoliyoka ne cushion yarenge ngobeka igana harare ngaki uburangeti ngayibore Burangeti borogutindi konyago nabonde ndebishi none gotiga mangana iya bwakire nago teno murigereria senare na igete nkerusi moyo pi ndora na bugimambo iyo lakini nyasaere na basite tigo gotano mugako jo tugo kwa ikora ora chandika ijine chiyanga chiyareli ijine chiyareli Asenari ngo ikanande bono none ukumusiberia nago tebyo bugimansi nywa gosibi bono nyorana na kina chandika igange aso buyengo bugima bwankano asende borobo kongo umonda kondora igo lakini bya mache bibuye ne bya mache ene nyunda gerenta gete kugite bono nabo menye to bugima muno moni igo chandike naya nayo konywa ne maye na bongora ataira nege kombe ibono ne bintu byo kurira ngayibire bona injibone binabibi bariko bekalitokerire ngayo kuribeka diribona nabonda mubekire mayiga igari nabonda mubekire mayiga igari enestima yo no murande boso mwana yo abegetensa so estima tei Ewongo musungo bono ndabeke none gutia igai. Mwancho murigererie ntetorigereria condition ye nyombe iga. Abongo rutanoro je none yanga igosekere na rusiri bwango. Aruta iga bono kingi karansi tigango. Kienge kerengu nyagwake birengereri. Aso bwenge ni jande gete. Yani ngo iguna inka iga bugimambo iyopi. Lakini ya sandu anirirete nera gukana numugago no jande kaboire na batole na yariuka Mwancho murigente torigereria roof ye nyombe nyombe roof ya na bekaroka nayo aiga no mwako ya meta this is the condition room iga yende unatua twetana mwako mwanyarara chimboli chiarenga abu na jiro jibonekere urwaire bwa sidia yonsi chikaruo gochiari na mabati arenge na tagithinji korose no ngisumu nara gatigara bona gotetensa abu you can imagine this is a room era koroka nenjire ngebune aso buyenge cha meta una kweres oche room yende na wakurara ikigitanda kia una kireiga na ongo chananya go ebyo abana no bakinereta abua bono nyasa konyire natigere tuchintaka ene ndego goche
Ekora bono inche mbegete nagicha Nyasaye barende barabo babe buya inche bona esabu yane Nyasaye nere sande ndiro noa ikerete bono igai. Abune chingoko na tugere tororo na chiro chichikaera pi sengenjo yoborwaire bono nagie gente kiabera busabi chingoko chiarenge manyika oni chionsi bichikaera kere gento netemire kera yani gento kiaeri gepi ngai kwanda nyomba ya kibara ndugura chiguchi na umoreri naratemire ubugima Onunko igore nenga kinero mwabagotana umuntu ngo cyari bwerusi omoyo ono utaremerere tito gukora kikebara bone nyumba na aigana ase babungu esiberi ende ni nyumba ya kebara na bere iga munere iga bono nongo chana kererende ngogenda kebara. Mancho we want to be realistic. Mwaka na wako ende nyumba ya kibara neri. You can imagine. Lakini nabonsugume tobogima. Kwanda we. Tete abono na nyule gekombe keroro angeye saiti. Bisukari kwate bana biebi. Bisukari na biebi. Ano bina bibi yankonya nkakineria abantu abanande nabana ngo bitume kamunenda gerekere nakeine kire gyatobire ikire nyumba munoria areria rensari nabonko mu abekere bisabo gete no ambita tori babona konyana tari koigwa nchara na wona umenye tubugino bole none besenero ono na igete noroche asenare binte bibia chitebi kera ruare areria ruarite binte bibi arengo binge biabu ebiatekete itanga niyo monyeta abasubita kabego ali totally arenge kongita paka abantu batano iyo mugako yitu mu gikubuka mambe manyoro bana ubu bamuite takuetaru lakini Nyasaye akandinda bakabona muno morocha karanse tensari yani mbangitete bakanona yorigero lina muntu yotawe chako ago uwakaliuka muno okumina nkieke no bota mapera ya mapera naro binte bina bakineria muna naiki ubwo mubwanga kiwete ebe semesi rero ali semeteri munere igabana ali no abaminto ba cyakirete giciro mancho muri tigato nte totale gicirugura gwake mugakoyo aba muraba embara obabere abatametinka gayi oyo maga azite nyumba nerere mata ali karato screw na cameraman yana bekoligereria abugwate batayonka oyo mubago kole bibarwe bibepi lakini yo jichorora na otebana tigambe kakanyumba muroyo mona bagazite ne nyumba yo muroyo yomo ubuna bubugima bora bono mate wika to bekyake bono nabo bubugima bora oyo mu muroyo gwagazite ubu agajeta no tayo ba yebo wiga bariko beranka sengenjo yo buoba oyo nereri yo buoba ye korokana kurugaho asengenjo no mulero oyo muno ochicha inche nanyorete bagoja bagonte byumugaka na ingakigete bina bulemere nguruga bakalimera neyendere burari umulero gaso abuliyo kaigesa abana igana ubakayerie gebo muna bayire tigarenda abana abunye bagocha kanene abamanya gonya kuba Alright, nde tutirimboke torrareri. No tu kuliro mugana. Ya tutirimboke. Torrareri. Eli tokore mugana oyo kurwa sayo. Mwaka. Kiyobogima nabo borobo kongora. Na sibireke boke keroro nonye banduje ngokwa nali beno. Bono munali nangokuwa nali na tanta ine bono ngosinyu na bono nyomba ngo chikorara na abantu bali nyagita. Isi na sibiro boronka obope
Obubi. Ani montar, no yora mererie kabire. Lakini nako tena Nyasaye nero ontenene tigo ikabono. Ani muna nabatise tu. Ngatebi guna tubasa gutiga kogende kanisa ya Nyasaye. No kobera bakaye nonye no gukwa urusi gwe kanisa oretuka. Omukura arali nareli majani nganda da kuimagine no tole nareli nandi Nyasaye tulendi mwancho muligere tonya gukwana igoro ya areli nero oyo maka twere sango igoro mumuro oyo bono nero oyo areli tiganda musuki bono ne igwere nde no akabegete bono igwere nde tiga mutu igwere ndalengi esengenje kamera te basa gukora ngwe side yale ayoko gwe konya na bagubika nere emurende tumuno mwana ekemwerere kabekire namurusio namubeke kando namanya kuroro nako muna igwana nkubeka ali acha eyaso akubeka igoliyoka bono nale igo yene echabu kabekire bono musuki korwo ikonyore obekire cha atiga kumusuki musuki kamera ego chiko nabo bona abugate buriga nawe yenkumurenda munege mwe muno gotinyo umwana ekimwerere na ero ubugima bwa na oburi miaka renga bwate sofa ebone miaka anyore twa 2092 yobono wikera bono na bakabwate miaka 26 92 92 kuru 92 mpaka gwale miaka 30 bona babwate lakini manye esengenjo bona era usene esengenjo arwali tigaliyoka eyo ababande bingwerero barore namba monta mabura lakini yo bona akorora kana munaka mwana akengwere sengenjo yo burwe lakini nete mirobo gimase obwengi nandi Nyasaye temire kundwanirira senke ekogera ondete iyo kumbwate singwini nabonge tachiritiri ukayigamba kawale na basubati nako tena natebeti kunyuome nchebuye kana na tinko nyuoma anya abana barachiko bamoyo egere barende gesagweki nabona atenene tigo mpaka wale nabo inchentenene itemara na nisa korwo abantu mbarororo Nyasaye alendire bagocha kurende nke egenderere mwaka to ukora na rorero momete nande Nyasaye nabwateri kusudi kwa ekikagera nacha ande ni maithinga wanje kwa Nyasaye nabo kolekana elio obugima bwago bochenchi ondo ule skoga gurochenga nakonyo mugakoyo ase capacity endurance we oratebenga mugako igatumwa gachire nyombe ngao to chenchi obugima bwenyombe yae na kibara sinchuli bagana bwate we can still do it wancho muligereri a community na by the time ko ruga na bonko nyorande bantu babiri batatu baboli gore yo mochio onyo uyo ranyale ko agachira mugako ye nyumba nabo eko Nyasaye nabo Nyasaye ko guseni ondora konyo mwana uli ore nyagitari efi gose balance yeli nyagitari ondora teme ko tebanga magnite nchira kitura rore ebiri ya nyagitari abiri web lyo mwana uli irane nkagaiga Nyasaye nabagose oro atebe mwako yanyole ndagira Nyasaye nabagose mwako kwara nyumba tabwati bituma tabwati maguta tabwati bikombe abwate chisuguri choka abwate ibuyu byoka nyumba nkware pathetic condition andi bunangonya okwana igoro nyumba eyo ni maite cameraman yana na begweta se nyumba yonse pibono tutayo ime orore nyumba yonse bunere asenchera yo bwikirano you can imagine nyumba ibune yakoroka nego mwanchu mulire ligere nyumba ligere tande kibuna kirawo ligere rumu ya mwinawo ligere rumu ya matawo ligere nyumba ye condition igoro oroje bune yakoroka na igoro tali nyumba umuntu atakire komenya lakini mwako yatase nje mechando yae
That is why I made a condition. Kago soka para bigitiga tu wancha saguru. Enyombe kuru siko na boko nyirigere binere. Noro jiska go nyombe bune koroka na kuru siko round. Nigere nyomba ya kebara bune koroka. Asa iga no jibna arige sunte. Ima iga no insecurity nero. Estima nera ngega iga. O iga no ne kebo tukera mu muro estima nigetali. Ne kebo tu anya olenga na bako akobeko bora bwa senka yae. Erinde nyasaya mukonye neragendere no bugima bwaye wikirasa matukae araikire. I'm sure nga nyasaya nkugosukiale elio tokonyo mwako. You can just call me number anesti minore gorogagu. Talk to me. Entera tora konyo mwako iga onye gokonyara. Ane nyasaya nabako gusisinia. Mwaka. Ono lende kilia ketwa bwate. Nabo twakoretera kilia ketubwate. At least yo cha kirekera kyo ubugima. Asa irende kakonya kuguseni zaidi. Bono call na nyabende korenke mugati. Korenke mugati nabo yango na jamoke gange oyanya kuri. Na jamoke go nyabende acha kire bono mapema. Areri anya kuri. Tena rio alinera ko alinchara. Areri wono kali ndagire ikwairo. Areri ande by the ndo chembi yakuri omugati. Agora gerabuya. Mwena mabere nakoletera mabere. Gena tebire mbuya manda mabere mwana. Ati nanyu eregente. Ngo mubekere gako. Mancho mulgire at least one shopping ke. Rende bata mugeni njo. So kuragera. Mwenye Japoni. Mwenye Japoni. Tabugati bugima bu yani so koenda gonyenda gerero tigange makeigarana. Tawase. Njengo tebona nyasa basisini. Monya kobona ndase mugo tachambwa. Na bokonywa yati. Ayande na ale gaiga. Maybe nando komwa baadaye. At least lendo siecha egera manye kunya. Ono linde oyinomo. Na sibeli chianga chiaye na chiande ko bwata ke mafuta aiga. Naro na boko hokoraki. Abongo mutungwe yakanera namo. Naboko yakane nere yebeka iga. At least naro naboko. Ese choali. Choali make sure nga wakore tissue iga. List nero nyasaye abasise nimbu yama. Abeko nyagogosuki. Bono lende gati mbu yama no nyasaye abasise. Makutalende kikwata yankorosiore mafuta igali mbroga. Ngorosiore itoke. Litoke ngorosia. List ya mafuta na baguchaka. Enda abaligeri bane baguchiko commenta yande. Bona autowakere nambu yama. Akoletera sukari. Sukari nyasago sisini. Gokorosie turungi. Enyakobo. Gokorosie turungi. Anya olenga ne bwata ka sukari. Aleri nere na liya kunywa egento gekwanza. Aleri nere na bakonywa. Egento gekwanza. Laki na momenta mabere. Momenta ni ego era ninjara arenge. Mabeke amabera yande nara. Naleta yande. Tigamoro serie chai. Ya nywa. Ayu anywa. Bono ba sukari nera. Sukari nera agu. Echumbi na kubekere ekube umwako mugima. Gakimbu yamono nyasa onkonyire. Egere umwako mugima nyetingo barasuka esu chumbi. Abongo nywero umwako mugima. Wata ngike biritingo koburakere na koletere dasani ga. Muna mambite na bwate kebiriti. Na ringi cha gutera liko nyigekere litoke gwakorire buya soko ngike biriti nyasa go siseni ga. Bono ninde mambire nde cha rende kama bere karo na koletere na machani. Gakitiganya sa abaseseni munya kobo ende babu nando twale ne sabu ne sabu ni gaki nyasa dako biega woni ndibia ono biragu ne sabu ni agagu amaguta ago kuyaka omo yago no iragu mugatinya mugati ngo mwanda litigara machani kebriti kiago ne echumbi at least na kiga na tebire museseni so kanta ketengende nkugulire ebitu meme tolire 3 at least asebona
twande nkure ebituma emetorero etatu oye nabako bine bako byarari emetorero etatu menta mabere gamo menta areli egentari tari kukwana lakini kikwama ile ndagera na baroje babekire kure sai areli mbiyole areli modaina mbwe areli manyana omorali munali ali ngumo ngaine atigerete kirasi sana emomanya kirasi sana muno arwarerete omonto orenge buja kanga no monto kale gasi yaye ore buja nibagitia chandikitibo yani ochandikire miaka menge baka nyasamurwanirire biamono mwaka nanya sanko paide bwancho murire intara cyokora ntwacha oyo toleta bakagaiga ndete neracha akwaneke mosebere it's good to appreciate monto to direction weka saiga mwaka na kanyo bere kabisa na boko nyari nchara ngakikuruko Cheria tangoro ku Fred ogega nchechirani yo mugako biamono asobo ogoto direction bakagaiga na nche na atabire ngambu yamono asoko igwekerero mwaroche omutandao na mwachire gokonya tari bantu bange bagocha bacha gokonya abande bakoigu bate bangoyu oinogo ekora lakini mbara ike ground bamanya nga situation ya bantu abegocha yagenda na monongo abori nga ekero basite ibe no gabu ngaki benefit cyabo cyarenge obokongwe bogocha bwaba ekera baraya aba baito bagochi bacha nemeito ondacha no mochere ondacha ne sukari lakini abantu bago benefit n'abangina oko yunga abangina ikaransa inse bacha baegwesuka ebintu biri bapageti go mofukori omongino aguna 200 abagaka bamanya batabigunga suka kano baegu 200 mbama etinga ki bagaka baraba buraka na barabu batakere gokoraki batakere gonyora sometimes sukari na sabuni yibabegete mabugo sama butayechingeni bachigo konya abantu ba nari gosaba eserikali ekero bachire batema kuparansi abantu bonsi elinde kero umuntu onyoro maete totanga abagaka barabungo nyara bakare sometimes bono munoyo nere nabwata obokong'u lakini ekero kumurigereri kwa mubeke kiwango keri abagaka kwakoraki kwa mutuma kwa 200 eyo etaisaini nona amafuta siku hizi munakinire se sukari kwanyoranga bono na babwata obokong'u na nari gosaba ng'aba bonsi pibara abarigereria omugaka oyere nabwata obokong'u abantu mbabwata obokong'u mbari lakini no nabwata obokong'u bore kiwango kia igoro mono na oe bakobatebi inche na jirani yaye nomong'ina oye ekera arwarete na babete muna abaiga abete muna musio barimo lakini akarware ngaki enkera agakoraki agasira ekera asira na aba bono bagacha bakarwara epati emwacha ekereri ogirita iyo ekero barenge barwarirete ngwari goikano ikano ninsa bari gogwonchora ekerundo no yanga mbari kobega bagorusia ngapi nari bagosoa kominyokaga lakini rende kumwachire no bokonyi ngo basaba mwarore nyomba munere lakini egento kerio mugaka ori akwana asora nyare komokonya keriora igukorwororo ng'a otebe ng'a ekenanche nabo ngonyara komokonya enari kobasaba ng'a bakimomokonye erinde nere asuke obogima munatebire ng'aki etari konyiomere nateneine na Nyasaye oye na ncherende yonsi obogima boria agwetera nataete gopambana na borobu lakini rende momokonyere family na momokonya ase akorara nondo oranyore ng'a nabwate gekombe gose bikombe biacha bia chipurasitiki nabo mokomoa nonde nere nacha na chisani ibere isato chuta bwati kende keroki eba na echianga chiri chia obokonyi omomura oyo natagete chianga na omogaka oyo natagete nonye egekoroto nonye slippers aresibe nari kobasaba ng'a gaki momoa amagoro momoa obokonyi boria ase ori Nyasaye akonyire anyorire gasi oigwete ng'a ngokonya are gaki konya ko omonto kwamokonya kare moyo
ngorora ng'amono abante bagokonya korwa omochango bwa omonto okwete kobua oyo okorete ki oyo ore moyo aki oyo ore moyo gasabire atarakwa nkobasaba ng'a mokonye ayio naro nabwate mbuya mono. Faida ki mwanyorete korwa ase omokutano oria? Ario efaida twanyorete korwa ororo etwatebeti buna moba abaremereria egekogera tari inwe mwanchete moba abatakanwa gose ababoraka. Ing'ana rioka mwaetu ebiombe biria abanto baria bachete iga aria gento nkio babakonyete enchera ende? Biria egari nere yachete aria yaretete endagera babegete egenyori nimejeti nkomanya nani inge babegete lakini bono abang'ina barabumba nabo baenanetu abagaka ntwaikereirie abagaka twaetu siringi 200 echi nachi nachete nkagora nainche obosio obo bwekwerende bwokoruga tokaragera rende rituko erio na mambia obu nabo twakonyete buna twarenga aria rituko riria. Abarigererie natebire na mbuya mono oyo oranche gonkonya oyo oranche kondorera amabera obogima obomenyete nabwo bore igo korwa na omorugi oyo nasirete mwaka 2007 mpaka rero enkeye inche buna namenyete igo timbwatimo morembe toiyo ndatebe naye nimenyete nera otatiga abange bakondorera amabera gochanga naragerete imenyete buna nakwana iga obogima nabwo obomenyete ase enka yane lakini Nyasaye nero onteneneti mpaka gwareo. Mono mwaka konywa amakorogo tinkonywa amaĩ na muna nagoteba ase ekene kia Nyasaye. Asante buya mono. Oncho murigetie tukora omogano korwa chinsemo chiga chia ibeno eyio gotoka ime Nyaribari Church constituency ekaunti ya Kisii ekenyoro okiiga gwateba gekorokwa ekiemenyinga sub-location ibeno ward na Kabosi yaani Bogeka Kabosi Rigena. Onye gotete gotumeka eritorero obokonyi ng'aki bogocha ase enkeiga you can just call me torenchera ki togokonya omogaka oiga. I'm just requesting oyo oratake tomwagachire omogaka oiga you can contact me eritorero ng'aki toramwagachire nyomba ya amabati 30 approximate budget nyomba inabereire ang'e 70,000 to 100,000 goikokoera nabo igo oyo oraganie koranchera ki omwana oria nyagitari arakonywe still you can talk to me torenchera ki omogaka oyo aranyare kore bill ria nyagitari 80,000. I know God will touch you somewhere ili onyore gokonya omogaka oyo 20,000 chiago 1,000 yago siringi 50 chiago 10,000 chiago 50,000 chiago nabo chigokonya omogaka oyo and a blessing will come your way wetera gokonya oyo mino karoche chema kana tinkoro kutiga nkoro omogano oyo gatumera nase emegano egocha gendera go subscribe nabo igakorigereria The Gusii Voice.